Così, eccola! Voglio vicino che si blocca Non lo vedo che si blocca Voglio a correre E' l'arredo? Sì Guarda dove sta Guarda dove sta arrivando, a metà ponte E' la madonna! Guarda dove sta, lo capate Chiappala, chiappala Che conamano, cazzo, ci mettono ora a fare manovra Ma non muove il vino, che cazzo va a fare? E' uguale, i commenti Eccola, eccola E' me Mi sembrava sto coso bianco E' questa, eccola Esso là Ferma esso Sarà andando indietro Ah no Te pozzi c'è che ha E' chi c'è? Esso là Uno là C'è uno là Perché sei fermo? Ci ha ammazzata eh Ok Aspetta adesso Va a fine pronta Sennò Posso andare a buscalogo Shhh shhh E' fermata E' fermata Eccola, eccola Voi la faccio giù Ma dove sta? Si è buttata da sotto Pero